Tabuk ang dangsao ringnai chini borom gwnang ex MLA Mwchang Rajeshwar Debbarmano kok narwknani bagwi. Bini kok narwkjaknai kok bothoma hwnkhe History of Tiprasa Oppression Then and Now. Jotono no phung kaham. Tini mo chini bubagrani chaitomung bai kaisa laibuma swijaknani eba swi tongmani panda. Tamoni bai hinkhe omo Tipra Motha achaimani yagulo eba songchamani yagulo puilani plenary session. O plenary session no rwgwinai oro chini bwskango achukjak chini jottoni khani imang, chini khani chati, chini khani mokol, chini manijak kotorkuk, borom gwnang chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma, oro achukjak chini regional fight khlaitani o khoroksa pathfinder, chini oro chwng sai mano, chini party ni bo president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bono khobwi oro chini bwrwi rokni netri, chairperson jwk Pabitra Bhakti Jamatia, oro achukjak ex minister rok, ex MLA, tabukni Bidhan Sabha ni opposition party chini norok saimano largest opposition party chini mo Tripura hasteni chini party ni no LOP borom gwnang Animesh Debbarma, Chief Executive Members, Executive Members, oro achukjak MDC, MLA, oro achukjak joto Tiprasano hamjaknai, chini dophano mwthangnani bagwinai, lama himjak, lamao himwi tongnai, joto khajani ma phokra takhuk tai bukhuk song. Belai kheno hambai norokno. Miyao ang first session ang attend khai manya. Bahut ani personal obstacle, ani personal task ni bagwi nai ang attend khai maliya. Boni bagwi miya bwkha bisingo norok bai tongphano ang phai maliya. Tini Kaitor eba chini bubagra tini kaham kaham oro privilege rwmani bagwi, especially I thank to Maharaja for giving this privilege. Tini ni mo program o ano emon ekta topics rwkha. Really, the topics is very beautiful. The history of oppression of Tiprasa. The history of Tiprasa oppression then and now. Indeed, it's very beautiful topic. But on the other hand, very sad. Oppression, very sad. O kokno sanani bagwi ano tinini nokni bwskango sanani bagwi nai topic rwkha khajini takhurok bukhurok. Chini mo hao chwng tini Greater Tipraland hok, Tipraland hok, mo shobdo, mo word, chwng chini sak sak belai kheno mokol mukti kwlaio, belai kheno lachima singsa kok, nijini oro je history no chwng repeat khlaikhe, je history no chwng revisit khlaikhe, oro chini monarchy o Maharajani je regime o ekdom non stop 184 king chwng rule khaima nukha. Then 185, now 186. After merger with Indian Union, what we have experienced? Chwng tamo experience wngkha naidi khajani takhurok. Oro chwng tini Onek chini population dik theke onek larger tongmani, chwng rule khlaimani thousands of year. Kintu after merger with Indian, ekbare drastically chwng tabuk reduce wngwi only 31% sobaikha. This is the only reason today we are demanding, we are struggling, we are fighting for our survival, we are demanding for Greater Tipraland. Belai kheno uanama sijak khajani takhurok. Ei je 70 years o tamo wngkha chini experience operation. Bibhinno kaida twinai, bibhinno design, single design ya, there are multiple design. Jara oro phatani borok phainai, tabuk je rule khlai tongmani, successive government, 30 years Congress led government, then 10 years CPM, 5 year Congress TUJS, 25 years lagatar nini five consecutive term led by CPM government. And now 6 year, for 10 years baginai BJP IPFT led government. Ei je period o phainai, chini hao chwng Sixth Schedule ma sankha. ষষ্ঠ তফসিল দিতে হবে, Sixth Schedule দিতে হবে। No autonomous, no rest, no Sixth Schedule, no rest. It was our slogan. It was our demand, it was our slogan. A slogan rwi chwng tini oro ADC chwng tini mano. Oro ADC o chwng tini khomota tongnani mano. Chini borokni overall development ni bagwi nai nokni bisingo nok bwsa ani Sixth Schedule salaikha. Sei 60 dosok, 70 dosok, 80 dosogo. Kintu tini sei ADC Sixth Schedule mamani almost 40 years. Almost 40 years. Sei 40 years o chwng tini downtrodden people. In all respect, we are lag behind in comparison to the plains area people. In terms of economic, in terms of education, in terms of socio-cultural, all sphere. Chwng tini onek lag behind. Tamoni bagwi onek chini thene operation cholikha, depression cholikha, exploitation, deprivation, oppression. This is the only reason. Aboni khajani ma phokro takhuk tai bukhuk song. Chini boro muchungmani o Rajbarni borok buphuru chini ancholik dol khaino. O Rajbarni susontan, o Rajbarini chini borok buphuru kaisa mosol twi chwngno lama phunukno. Chini borok baru ki halam 19 ta jonojati gusti rokha khainani bagwi nai. Aswk din chwng tini chini bwkha sanwi tongmani chwng tini mankha. 2019, 2020 phainai onek borokno bujokmang bujokmang phainai. In the beginning of 2021, Tipraha Progressive Regional Alliance, different political party, onek ego, onek differences bagwi nai. Once united, then splitted, divided in the name of NCT, in the name of NSPT, in the name of et cetera, et cetera. Kintu chwng tini belai kheno tongthokmani kok khajani takhurok. Ei je prekhapoto phainai, chwng tini je operation khaijakmani, aboni kok wngkha chwng sai mano. Ani obhigota ang student movement theke ang politics o phaio. Because I am coming from student politics. Aboni bagwi ang sai mano. Onek swkang da Bijoy song oro jara senior tongnairok to Bachwi Pabitra songni kok, oro chini da Ananto songni kok, oro chini kwtal chini executive member Robindra Debbarma, honorable executive member education. Onek swkang boro sinchai. At least 10 years before, 8 years, 5 years before. Da Bijoy song to tebo 25, 30 years before. Chini slai o Tiprasani bagwi khorang tisamani. Thachungo sai thangkha, 18 years ba abo kaisa operation no. Kintu nukha tamo? Oro chini borok struggle ma khaikha, armed struggle. Chini borokni bagwi nai, o hani bagwi nai freedom. Tiprasani freedom bagwi ma fight ma khlaikha. Kintu chwng sadharon borok tamo oporad khlaikha? Kutnabari chwng tamo oporad khlaikha? Kutnabari o ATTF namok dol, militant force, 1996 o ambush o TSR no buthar kwlangkha. Sara Kutnabari, Chakmapara, aro thapra chawi thangkha. Tinjon toru taja chini, kaisa college porinai Hiramoni Debbarma, class 12 porinai Sopon Debbarma, Niranjan Debbarma master, gulli khlai jento. Kwthang pra pra khe buphang saka khawi nai, gulli tham tham khainai, sogwi butharkha ei hao chini hao. Pogwi thangya chwng khajani takhurok. Bwswk violence, bwswk atrocity ei Tripura rajyo chwng nukha. Chwng witness, taboni young blood, young generation rok ono khe siya. Jara 20 years, 25 years, bororok, boyos rok sikla, tokbok sikla rok siya o gotona rokno. Boro Holdi, sei Satnala Kanchanpurni, aro bo ekoi obostha, chini Riyangjwk bwrwi khoroksano, nok hor soginai, sei nok bisingo khawinai, sogwi khibika. Sabo sok? TSR, jara TSR nirapotta rokhi, nini ani nirapotta ni bagwi nai, sorkarni beton twinai, desh rokhani bagwi tongnai, wansa bai aro communal sristi khlainai, sei bhabe communal turn talangwi sei bhabe butharkha. They are peace loving people from Tiprasa and wansa, borok kuni dino violence naiya. Kintu ek sreni borok tongo violence khlaikha. Ei bhabe nini sei oro obo bai bisi chaliya. Nini saima khana je ei je Rajchontai, aro bo ekoi obostha. Buthari khibika police, TSR torture. Abo hai khe bohu gotona nukha chini Tripura rajyo o. Nini sei Korbukni digi thangdi, Takumbari o. Aro bo ekoi obostha, chini bukhuk khoroksano. Naked, eto de third degree atrocity khlaikha police TSR rok. Nini se Borobari, chini Uchui para, a para chini parade khlaikha himrikha. Nok soka. Aboni pore chwng saimano TSF ni role onek important, tini ang TSF ni kok ma sao. Chwng oro ni Romoni Babu tongo. Mebar Kumar Jamatia chini former minister. Chwng jotoni ekui batch TSF khlaio. A jaga o chini Manabendra Debbarma. O Mohorani ni ta tong saimaya, chini Manabendra Babu to tong iko iko iko. Ba, iko chini bo. He's a Manabendra Debbarma, former TSF from Mohorani, Kamalpur. Bini nogo bo chwngno shelter o. Bini nogo chwng thuio. Tan bagwi ma thuikha aro TSR o combing operation thangkha. Boro thang, chini pahari bororokni thani o. Huk chanai rokni thani o. A parani bumung tamo? Saimano bole parani bumung tamo? Asapurno Ruajapara. Salome PS aphuru, tabuk Salome PS. Onek hachal. Mwtai rwlaio chini borok ruksung khe hamya chaya wngkha hwnkhe. Mwtai rwi tongmano nugwi nai. Thangwi tham tham guli khlai butharwi nai. Wak butharwi bazaro phalwi sogwi tangna bagwi songna bagwi bali tangma hai khe twi phaikha. Chini borokno kwthwi. Omo khe experience. Bwswk chwng operation khlaijakha. Sadharon borok phaikha o jaga o. Bisi dinni kokya. Jirania Chomoni jora phainai dui political rival, Congress and CPM ni political clash ni bisingo phainai Robi Liton thwi thangkha. Robi Liton no buro butharkha? Robi Liton khe ugroponthi. Ei Robi Liton no CPM ni party office bwskango CPM ni neta rok Pogo pogwi ta thangdi, sei din Robi Litan no norok sei jaga butharmani chwng pokya. Poriskar. Abo se tamo saka, sei din TTAADC ni mohamanyo Chief Executive Member nai Executive Member a somoyo 2012 sal. Saka traffic accident. Puila puila othocho bini jati, bini bongso, bini takhuk, ei Robi Liton. Kintu melar mani nirdeshe, nini boro takhuk phano wngthung, boro bukhuk phano wngthung, nwng party ni line o se kok ma sanai. Kubui gotona no sana muchung tongo bwkha bisingo. Kintu bukhuk twi perekliya, traffic accident hinwi ma saka Radha Charan Babu song. Justice ma mankha? Sandria Debbarma kwthang, tabuk Dosram para kwthang. I was close touch with this family, victim's family. Ei Sandria Debbarma bai. Oro tabuk chini kwtal EM, chini young leader, Runel Debbarma, very close to me on that point of time, still ang remember tongo. Muitu tongo. Bo bai ang thangkha GB hospital o. Thangwi nai, FIR tefir khlainai. All possible means help khlaikha Sandria Debbarma tai Robi Liton family no. Kintu till today, jara criminal, jara borok involve tongnai, khoroksa bo arrest ya, khoroksa bo sasti manya. Ei holo Tripura rajyoni itihas. This is called oppression. Amoni khajani takhurok, sudu abo simiya, police, TSR, rashtriyo sontras simiya. There are so many sontras. Hate mare na bate mare. Boni bagwi chwng ei je Greater Tipraland separate state, chini last vision. Ei je Greater Tipraland ebong Tipraland ni chwng fight khai lab kwrwi. Don't fight inside of assembly, outside of assembly. This is my holistic approach to you all of. Though today IPFT party allied with BJP party, but IPFT also fighting for our cause. If today we are fighting each other, then tomorrow we have no word for unification. Maharaja ni vision chwng success ma khainai. Maharaja da bo sulli, bo muchungo je IPFT, please come out, please come out and tie up with us for the greater interest, for the sake of indigenous people of Tripura. Bini bwkha bisingni kok. Hingke chwng sudu bwkha bubagrani bwkha bisingni kok simi chwng khnai. Chwng bo ma bilap ma khainai, we must also create ourselves. Surely, chwng thansa naio, chwng thansa naio. Nwng biyang khari yoknai nwng IPFT, nono chwng hasa hamjago, phasi phaidi, phasi phaidi hingke, tini ya khna IPFT no way. Bo realize ma khainai, bo ma phainai. Kini lama onek hachal. Lama onek hachal. Boni khajani takhurok, sidu sudu issue twi chwng tini differences wngwi lab kwrwi. Tini oro INPT, tini oro NCT, tini oro Tipraha, tini oro TSP jodi thansa wngwi mothok phaimano khe, tamni bagwi IPFT phaimaya wngnai, tamni bagwi onno party khlai tongnai rokbo phaimaya wngnai. Kintu question of time wngwi mano. Bono bagwi chwng chini bwkha bai chwng love and affection. Only word, four word, LOVE. We have to maintain it. O love no chwng ma khainai. O love bubagrani thani bo tongo, nini thani bo tongo. Hate khlai khe chwng ses wngnai. Boni khajani takhurok bukhurok, tini ang nong thani o kok sana muchungo abono. Greater Tipraland ni chobani bisingo chwng thangwi nai. Onek, onek kisu chini problem tongo tabuk. Ei je present government, onek suni deprivation khlaio. Alike nini 25 years CPIM. Chini borok sikla no chakri manya. There are thousands of thousands backlog vacancy and current vacancy for ST and SC. Especially ST, not filling up by the present government. Tani bagwi, because of apathy. Borok kuni din nai chini borok. Aboni bai khajani takhurok, kormochari rok bo haino promotion manya. Chini sikito chwrairok bohut, NET, SLET, engineer, doctor, MA pass, Bohut qualified degree dari chini borok tongo takbo. Kintu borok tini chakri manya. Abo bo kaisa oppression. Aboni khajini takhurok bukhurok. Obono twibo chwng khubui special attention ma tubunai. Jara TISF, jara TSF bwskango khubui burning. Whole day ang thwi maliya. Only small issue twinai. That incident occur in the heart of ADC headquarter, Khumulwng, Khumulwng Degree College. Tamoni bagwi TSF and TISF fighting nai? Obo da bubagrani imang? Obo da chini Tiprasani imang? Aboni bagwi ang tini oro sana muchungo joto guardian, joto Tiprasani hamkrai nainai chini joto warriors rokno, leaders, all rank and file. Please, chwng TSF tai TISF no thansa khe tonani bagwi nai ma chaituknai. Borok chini future. TSF bo chini future, TISF bo chini future. Aboni bagwi somosto twinai je fighting, clash, abo belai kheno hamya chini bisingo, abo chini bisingo differences bisi tubu. On bagwi ang tini mo historic ekta moment o, time to 10 minutes, 10 minutes lai thangkha na. Ang tai bisi kwbang pholongna nailiya. Orono ang ani speech conclude khainai. Karon 10 minutes kaisa borok rokni thani hwnkhe onek superstar nayok rokni thani ba nini tamo nai o, tamo nai display khainai wngkhe rokni hwnkhe 10 minutes khe nango, jeta stage rogo thangwi nai o musa tamo nai celebrity rokni hwnkha hwnkhe fashion show. 10 minutes bai tamo kok sanai, othocho Maharaja given me such a beautiful topic today. It is quite impossible to conclude within 10 minutes. However, thank you all, my dear brothers. Thank you. Keep unity. Thank you, hambai khulumkha, bubagra khulumkha, hambai.